J'ai appris avec toi l'humour et l'ironie, les plaisirs de la table et les mystères du vin, les escapades à deux à découvrir la vie, et les petits restos secrets et clandestins. Tout cela me manque aujourd'hui, et spécialement ces petits riens qui viraient à la tragédie. Si par malheur, coupant ton pain, la lame de ton opinel trouvait ton doigt sur son chemin, c'était alors monde cruel, l'acharnement d'un noir destin. Tu es parti beaucoup trop tôt, je n'ai pu te dire au revoir, mais entre nous deux, un seul mot, love. C'est ton sourire que je porte, c'est là mon plus bel héritage. Puissais-je faire en sorte de t'en rendre un sincère hommage. Tu n'as jamais posé de jugement sur moi. Tu as tout simplement aimé celle que j'étais. Et quand j'étais perdue et devais faire des choix, c'est toi qui te taisais et mon cœur qui parlait. Mon plus grand rêve grâce à toi, celui d'être une musicienne portée par ta confiance en moi, a pris forme et quoi qu'il advienne, même seul après ton départ, ton amour comme un phare m'indique le cap, le chemin est l'espoir d'une vie remplie de musique. Tu es parti beaucoup trop tôt, je n'ai pu te dire au revoir, mais entre nous deux, un seul mot, love. C'est ton sourire que je porte, c'est là mon plus bel héritage. Puissais-je faire en sorte de t'en rendre un sincère hommage.
Dans les montagnes lointaines, au sein du couvent des Sœurs Blanches, se trouve un lambeau de barbe. Comment est-il arrivé là? Nul ne le sait. On dit que les nonnes ont enterré ce qui restait du corps, car personne ne voulait y toucher. On ignore pour quelle raison elles ont voulu conserver ce genre de relique. Pourtant, le fait est là. Une amie l'a vu de ses propres yeux. La barbe est bleue, d'après elle, très exactement indigo, aussi bleue que la glace dans les profondeurs du lac, que l'ombre d'un trou dans la nuit. Cette barbe a appartenu à un homme dont on dit qu'il fut un magicien raté, un géant amateur de femmes. On le connaissait sous le nom de Barbe Bleue. On raconte qu'il a courtisé 3 sœurs en même temps. Mais il leur faisait peur avec l'étrange ombre bleue de sa barbe. Aussi se cachait-elle lorsqu'il les appelait. Pour faire la preuve de sa bienveillance, il les invita à une promenade dans la forêt. Il arriva avec des chevaux parés de clochettes et de rubans cramoisis. Il jucha la mère et ses filles et tous partirent au petit trot dans la forêt. Ils passèrent une merveilleuse journée à chevaucher, leurs chiens courant devant eux ou à leur côté. Un peu plus tard, ils s'arrêtèrent sous un arbre géant. Barbe Bleue leur raconta de belles histoires et leur offrit des mets raffinés. Les sœurs commençaient à se dire, après tout, peut-être que ce Barbe Bleue n'est-il pas si mal que ça. Elles rentrèrent chez elles en bavardant des agréments de cette journée et des bons moments qu'au fond elles avaient passés. Pourtant, les 2 sœurs aînées furent reprises par leurs soupçons et elles se jurèrent de ne plus revoir Barbe Bleue. Mais la plus jeune pensait que si un homme pouvait se montrer aussi charmant, il n'était sans doute pas si mauvais que cela. Plus elle s'en persuadait, et moins il semblait affreux, et moins sa barbe semblait bleue. Aussi, lorsque Barbe Bleue lui demanda sa main, elle réfléchit sérieusement, puis accepta, jugeant qu'elle allait épouser un homme très élégant. Les noces se firent, puis ils partirent pour son château, au fond des bois. Un jour, son époux vint la voir et lui dit « Je dois m'absenter pour un temps, invite ta famille si tu le souhaites. Tu peux aller te promener à cheval dans les bois, demander au cuisinier de te préparer un festin, faire tout ce que tu veux, tout ce que ton cœur désire. Voici l'anneau avec les clés. Tu peux ouvrir toutes les portes du château, celles des magasins à provisions, celles des chambres où je garde mon argent, mais cette petite clé-là, celle qui est ouvragée sur le dessus, ne t'en sert pas. » Son épouse répondit « Je ferai ainsi que vous me le demandez, tout cela me convient, partez tranquille, mon cher époux, et revenez vite. » Il s'éloigna donc sur son cheval, et elle resta. Ses sœurs vinrent la voir et elles étaient, comme tout le monde, très curieuses de savoir ce que le maître avait dit de faire pendant son absence. « Il a dit, » déclara gaiement la jeune épouse, « que nous pourrions faire tout ce que nous voulions et entrer dans toutes les pièces où nous le souhaiterions, sauf une, mais je ne sais pas laquelle, j'ai juste la clé, j'ignore quelle porte elle ouvre. » Les sœurs décidèrent de s'amuser à découvrir quelle porte la clé ouvrait. Le château avait 2 étages et chaque aile avait 100 pièces. Elles s'amusèrent beaucoup à aller de porte en porte, à les ouvrir. Les provisions étaient derrière l'une, l'argent derrière une autre. Il y avait toutes sortes de richesses derrière les portes, plus belles les unes que les autres. À la fin, lorsqu'elles eurent tout vu, elles arrivèrent à la cave. Au fond du couloir, il y avait un mur aveugle.
Elles s'interrogèrent sur la dernière clé, celle qui était ouvragée sur le dessus. Peut-être qu'elle ne correspond à rien du tout. Comme elles prononçaient ces paroles, elles entendirent un drôle de bruit. Elles jetèrent un coup d'œil à l'angle et voilà qu'une petite porte était en train de se refermer. Quand elles essayèrent de la rouvrir, elle était solidement close. Une des sœurs s'écria « Ma sœur, apporte ta clé. C'est sans doute la clé de cette mystérieuse petite porte. » Sans plus réfléchir, l'une des sœurs glissa la clé dans la serrure et la tourna. La serrure grinça et la porte s'ouvrit. Mais il faisait trop sombre pour y voir quoi que ce soit. « Ma sœur, apporte une chandelle. » Elles allumèrent une chandelle et, la tenant, pénétrèrent dans la pièce. Les trois femmes poussèrent en même temps un même hurlement. Il y avait là une mare de sang caillé, des os noircis, épars, et des crânes entassés dans les angles comme des pyramides de pommes. Elles refermèrent violemment la porte, puis d'une main tremblante sortirent la clé de la serrure et restèrent pantelantes. Leur poitrine se soulevait. « Mon Dieu, oh mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu !» L'épouse baissa les yeux vers la clé et s'aperçut qu'elle était tachée de sang. Horrifiée, elle essaya de la nettoyer avec le pan de sa robe, mais le sang demeura. « Oh non !» s'écria-t-elle. Chacune des sœurs prit la minuscule clé dans ses mains et s'efforça de lui rendre son aspect premier. En vain. L'épouse cacha la minuscule clé dans sa poche et courut à la cuisine. Lorsqu'elle y parvint, sa robe blanche était tachée de rouge, de la poche à l'ourlet, car la clé pleurait lentement des larmes de sang pourpre. Elle ordonna à la cuisinière « Vite, vite, donne-moi du tissu de crin !» Elle récura la clé, mais celle-ci ne cessait de saigner. Des gouttes de sang rouge vif en tombaient. Elle alla dehors et mit dessus des cendres de l'âtre, puis la récura de nouveau. Elle la présenta à la chaleur du feu. Elle y posa de la toile d'araignée pour faire cesser le flot. Rien n'y faisait. Le sang continuait à couler. Elle se mit à pleurer. « Seigneur, que vais-je faire ?» dit-elle. « J'ai trouvé, je vais mettre à part la petite clé, je vais la placer dans la garde-robe et fermer la porte. Ce n'est qu'un mauvais rêve, tout va s'arranger. » Et ainsi fit-elle. Son époux revint dès le lendemain matin. Il entra dans le château en appelant sa femme. Je suis cubozoaire, poisson globe, poisson scorpion et torpille. Je suis une fleur merveilleuse, faite pour toi. Mais je suis fleur, oursin, fleur. Je lis tes désirs les plus reculés. Je te donne du plaisir, beaucoup de plaisir. Et toi, donne-moi ton corps et ton âme pour que je devienne chat. Tu es ma souris, ma petite souris. Je t'aime. Bon, je te détruis. Je te détruis parce que je t'aime. Je suis un gentil chat. Je te caresse, puis mes griffes dans ton petit corps fragile. Je te laisse partir un peu plus loin. Et hop, dans mes griffes. Je te caresse et te griffe. Pardon? Je suis désolée.
Cela n'arrivera plus. Je t'aime. Je te laisse partir un peu plus loin et hop, dans mes griffes. Je suis un chat tout mignon. On me trouve gentil, timide et doux. Viens, petite souris. Je t'aime. Je t'aime. Donc je te détruis. Je te détruis parce que je t'aime. Je suis cubozoaire, poisson globe, poisson scorpion et torpille. Je suis la fleur de ta vie. Tu es junkie. Je suis ta drogue. Alors je deviens araignée, attirée par ton désir. Hop, dans ma toile gluante. Poison paralysant, quel régal! Je t'aime. Ne t'en vas pas. Tu ne peux pas. Ma toile, elle colle. Je t'aime, donc je te vide de ton essence. Je te détruis parce que je t'aime. Tu seras mon papillon. Mon beau papillon. Oh oui, je t'aime. Donc je te détruis. Je te détruis parce que je t'aime. Je suis cubozoaire, poisson globe, poisson scorpion et torpille. Tu as cru que j'étais l'orchidée fantôme. Je suis fleur, oursin fleur. Tu étais un oiseau libre qui aimait faire des tours dans le ciel. Pour ton bien, je t'ai coupé les ailes par petits bouts. Reste là. Je prendrai soin de toi. Sache que je pulse, je nécessite ta destruction. Alors, je te dis, je t'aime. Tu es mon oiseau sans aile. Oh, je t'aime. Donc je te détruis. Je te détruis parce que je t'aime. Je suis cubozoaire, poisson globe, poisson scorpion et torpille. Je suis fleur, oursin fleur. Tu souffres parce que tu vis grâce à moi. Oh oui, je t'aime. Tu es accro et resteras accroché. Oh, je t'aime, donc je te détruis. Je suis cubozoaire, poisson globe, poisson scorpion et torpille. Je suis oursin fleur. Alors, comment cela s'est-il passé en mon absence? Bien, monsieur mon époux. Et comment sont les magasins à provisions? Très beau, monsieur mon époux. Et les chambres où je garde mon argent? Très belle, monsieur mon époux. Alors, tout va bien, femme. Tout va bien, monsieur mon époux. Dans ce cas, mieux vaut que tu me rends mes clés. Au premier coup d'œil, il vit qu'une clé manquait. Où est la plus petite clé? Je l'ai perdue. Je me suis promené à cheval et l'anneau avec les clés est tombé. J'ai dû en perdre une. Qu'as-tu fait avec cette clé, femme? Je ne me souviens pas. Ne me mens pas, dis-moi ce que tu as fait avec cette clé. Il attira son visage à lui comme s'il voulait la caresser, mais au lieu de cela, il la prit par les cheveux. Femme déloyale, tu es allée dans cette pièce, n'est-ce pas? Il ouvrit sa garde-robe. La petite clé sur l'étagère du haut avait laissé couler le sang rouge sur la magnifique soie des robes qui y étaient suspendues. Maintenant, c'est ton tour, ma belle. Par pitié, permettez-moi de me préparer à mourir. Donnez-moi un quart d'heure avant de m'ôter la vie, afin que je puisse me mettre en règle avec Dieu. Entendu. Tu as un quart d'heure, mais tiens-toi prête. Je suis cubozoaire, poisson globe, poisson scorpion et torpille. Je suis fleur, oursin fleur. Tu souffres parce que tu vis. Tu vis grâce à moi. Oh oui, je t'aime. Tu es accro et resteras accroché. Oh, je
t'aime, donc je te détruis. Je te détruis parce que je t'aime. Je suis cubozoaire, poisson globe, poisson scorpion et torpille. Je suis oursin fleur. L'épouse monta les escaliers 4 à 4 jusqu'à sa chambre et demanda à ses sœurs de faire le guet sur les remparts du château. Elle s'agenouilla, mais au lieu de prier, elle appela ses sœurs. Mes sœurs, voyez-vous arriver nos frères? Nous ne voyons rien que la plaine à perte de vue. » Et à chaque instant, elle criait en direction des remparts. Mes sœurs, voyez-vous venir nos frères? Nous ne voyons rien. Ah! Nous voyons au loin un tourbillon de poussière. » Pendant ce temps, Barbe-Bleue s'était mise à rugir que son épouse devait se rendre à la cave pour qu'il lui coupe la tête. Elle cria encore. Mes sœurs, voyez-vous venir nos frères? Barbe-Bleue appela de nouveau d'une voix terrible et entreprit de monter lourdement les marches de pierre. Ses sœurs s'écriaient. Oui, nous les voyons, nos frères sont là, ils viennent d'entrer dans la cour du château. Les pas de Barbe-Bleue résonnèrent dans le couloir et s'approchèrent de la chambre de son épouse. « Je viens te chercher » tonna-t-il. Ses pas étaient si lourds que les pierres du couloir vibrèrent et que le sable du mortier se répandit sur le sol. Au moment où Barbe-Bleue entrait pesamment dans la chambre, les mains tendues pour s'emparer d'elle, ses frères débouchèrent à cheval dans le couloir et pénétrèrent au galop dans la pièce. Ils repoussèrent Barbe-Bleue jusqu'au garde-fou et là, l'épée brandie, ils marchèrent sur lui et le taillèrent en pièces, frappant, coupant, taillant, perçant, jusqu'à ce qu'il tombe à terre et qu'enfin ils le tuent et laissent son sang et ses cartilages aux vautours. La vie est belle. Vivre avec l'homme qu'on aime, avoir des tas de projets, artistiques ou non, des balades dans la nature, cueillir des champignons, des myrtilles, des framboises ou des mûres,
Des vallées en luge, les pentes enneigées, et comme dans les films, courir nus sur une plage, contempler ensemble le ciel étoilé et y trouver des messages. Quel bonheur! Je pars en voyage avec l'homme de ma vie, des vacances et une tournée de concerts. Ma valise est prête. L'homme de ma vie, tu parles? Menteur, branleur, manipulateur, flatteur, foutu branleur! Ah, elle est belle, ma vie! Elle est devenue un cauchemar, une épouvantable mare, une mare et cage, cage aux barreaux de tes mots, de tes songes, de tes mensonges, derrière lesquels, prisonnière de ton égo, je me retrouve trahi, démoli, anéanti, au tapis, compté, dit, c'est chaos! Le chaos de tes messages, paradoxaux, tendus, incompréhensibles, chaotique entassement d'un indéchiffrable accident nocturne, le chaos d'un uppercut verbal qui ratatine mon cerveau, m'envoie finir à l'hosto et t'intronise champion du monde des salauds. Encore bravo! L'homme de ma vie! Menteur, branleur, manipulateur, flatteur, foutu branleur! L'homme de ma vie, tu parles! L'homme que j'ai aimé n'existe pas. Cette place vide à mes côtés dans l'avion est tout ce qu'il en reste. Il ne manque au jeu tu-vous qu'un petit oiseau mort pour compléter le tableau. Qu'un petit oiseau mort pour compléter le tableau. Il est 4 heures de l'après-midi. Je suis encore en pyjama. Sans plus une once d'énergie. Je ne fais rien depuis des mois. Exténué, je reste là. Je veux dormir, dormir, dormir. Je veux dormir, dormir, dormir. Et je pleure, et je pleure, et je pleure. On me dit bouge-toi, fais-toi plaisir. Mais je n'ai plus faim, plus de désir. Je n'ai qu'une faim, celle de maigrir. Même
plus un bon verre de vin, et même plus la musique, rien, même plus un bon verre de vin, et même plus la musique, rien. Et j'ai mal, et j'ai mal, et j'ai mal. Je voudrais pouvoir m'endormir, sombrer dans un naufrage total, sans même l'espoir d'en revenir. Et de cauchemars en terreur me réveille tout en sueur. Et de cauchemars en terreur me réveille tout en sueur. Et je dors, et je dors, et je dors. Je ne fais plus rien, je ne veux plus rien. Recroquevillé dans mon corps, l'ex-amoureuse de la vie. Je ne veux plus rien, je ne fais plus rien. Moi l'hyperactive sans envie. Je ne veux plus rien, je ne fais plus rien. Moi l'hyperactive sans envie. Le fond de mes yeux dans un miroir reflète le vide, le désespoir. Et le soir, l'odeur du travail qui me broie, m'écrase et m'assaille. Quand je rentre et quand je m'écroule et dérive au fil de la
pas oublier mon médicament avant de retourner dormir. Éteindre le feu du tourment, embarquer le navire, partir. Bien s'envelopper dans les draps. Morphée, ouvre-moi grand tes bras. Bien s'envelopper dans les draps. Morphée, ouvre-moi grand tes bras. Il est une vieille femme qui vit dans un endroit caché, connu de tous, mais que bien peu ont vu. Comme dans les contes de fées d'Europe de l'Est, elle semble attendre que les personnes perdues, errantes ou en quête de quelque chose, parviennent jusqu'à elle. Elle est circonspecte, souvent velue, toujours grosse, et fuit la compagnie des autres. Elle croasse et caquette, et s'exprime plus par cris d'animaux que par des bruits humains. La loba a pour unique tâche de ramasser des os. Elle a la réputation de ramasser et de conserver sur tout ce qui risque d'être perdu pour tout le monde. Sa caverne est pleine d'os, de toutes sortes, appartenant aux créatures du désert, cerfs, serpents à sonnette, corbeaux, mais on l'a dit spécialiste des loups. Elle arpente les montañas, les montagnes, et les arroyos, les lits asséchés des rivières, et les passe au crible à la recherche d'os de loup. Lorsqu'elle est parvenue à reconstituer un squelette dans sa totalité, que le dernier os est en place et que la belle architecture blanche de l'animal est au sol, devant elle, elle s'assoit auprès du feu et réfléchit au chant qu'elle va chanter. Quand elle l'a trouvé, elle se lève et les mains tendues au-dessus de la criatura, elle chante. C'est alors que la cage thoracique et les os des pattes du loup se recouvrent de chair et que sa fourrure repousse. La loba chante encore et la bête s'incarne un peu plus. Sa queue puissante et recourbée se dresse. La loba chante encore. On raconte que si vous errez dans le désert, au coucher du soleil, peut-être un tout petit peu égaré, sans doute fatigué, vous avez de la chance. Car la loba peut vous prendre en sympathie et vous montrer quelque chose qui appartient à l'âme. La cabane de la louba est pleine d'eau, la louba arpente montagnes et rivières à la recherche d'eau, des os de loup. Elle est vieille, elle est courbée, sa seule tâche est de ramasser des os de loup. La louba récolte et conserve les os qui pourraient se perdre à jamais sur la terre. Une fois un squelette reconstitué, elle se place près du feu et réfléchit. Elle réfléchit au chant qu'elle chantera. Puis ils chantent et chantent. Ouh, ouh, hey, ouh. Cage thoracique et squelette du loup se recouvrent de chair et de fourrure. Ouh, hey, hey, ouh. La queue puissante de l'animal se dresse
tête se met à respirer. De la loubaye si profond, le sol tremble et chante encore, le loup ouvre les yeux, bondit sur ses pattes, détale dans le canyon. Est-ce la course? Est-ce la vitesse? La rivière traversée à la nage? Est-ce le rayon de soleil déposé sur la bête? Est-ce l'enchantement? La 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 se transforme en une femme lumineuse qui court avec de grands éclats de rire vers l'horizon libre, libre, libre. Oh, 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 oh. Libre, libre, libre. De mes îles flottantes et des barrières de mon corail, de la tristesse que je chante, moi je survis, vaille que vaille, du bout des doigts je l'exorcise, sur le papier ma solitude, mes nuits d'angoisse et mes dérives, au petit matin ma lassitude. Mais au fond de mon âme, il y a toujours un soleil, un oiseau, une étoile. Mon amour est en veille, tout au fond de mon cœur. Il y a des rires qui sommeillent, des mots pleins de douceur qui attendent l'éveil. Au large de mes archipels, il y a du silence, il y a des chagrins. Il y a des larmes dans mon ciel, une petite fille suit son chemin. Du bout des doigts je la caresse, je ne suis plus moi, je suis folie. Quand je me noie dans ma détresse, je suis l'enfant, j'ai peur, je vis. Mais au fond de mon cœur, il y a toujours un soleil, un bateau, une voile. Mon amour est en veille, tout au fond de mon âme. L'archer frôle la corde,
Il était une fois, et une fois pas, il était une fois une jeune mère qui gisait sur son lit de mort, le visage aussi pâle que les roses de cire blanche dans la sacristie de l'église proche. Sa petite fille et son mari étaient assis au bout de son vieux lit de bois et priaient Dieu qu'il la conduise en toute sécurité vers l'autre monde. La mère mourante appela Vassilissa et la petite fille, aux bottes rouges, au tablier blanc, vint s'agenouiller auprès de sa mère. « Voici pour toi une poupée, mon amour, » murmura la mère. Du dessus de lit en laine, elle tira une poupée minuscule, vêtue comme Vassilissa de bottes rouges, d'un tablier blanc, d'une jupe noire et d'une veste brodée de fils de couleur. « Ce sont mes dernières paroles, mon aimé, » dit la mère. « Si tu perds ton chemin, si tu as besoin d'aide, demande ce que tu dois faire à cette poupée. Tu seras assisté. Garde toujours la poupée avec toi, n'en parle à personne. Nourris-la si elle a faim. Elle te vient de ma mère, c'est ma bénédiction, ma chère enfant. » Sur ces mots, le souffle de la mère alla dans les profondeurs de son corps chercher son âme et lui fit franchir ses lèvres. Elle était morte. L'enfant et son père la pleurèrent très longtemps. Puis, tel un champ cruellement labouré par la guerre dont reverdissent les sillons, la vie du père connut un renouveau. Il épousa une veuve avec 2 filles. La belle-mère et ses filles avaient beau parler poliment et sourire comme de nobles dames, leur sourire était celui d'un rongeur. Et le père de Vassilissa ne s'apercevait de rien. Lorsque les 3 femmes étaient seules avec Vassilissa, elles la tourmentaient, l'obligeaient à les servir, l'envoyaient couper du bois jusqu'à ce que sa jolie peau en soit toute abîmée. Elles la haïssaient et s'arrangèrent, prétextant que le feu s'était éteint, pour l'envoyer dans la forêt chez Baba Yaga, lui demander de la braise. « Très bien, » répondit innocemment Vassilissa, « c'est bien ce que je vais faire. » Et elle s'en fut donc. À chaque bifurcation du chemin, Vassilissa mettait la main à sa poche et consultait sa poupée. « Dois-je aller à gauche, dois-je aller à droite ?» La poupée indiquait oui ou non, ou par ici, ou par là. Vassilissa lui donna un peu de son pain et se laissa guider par ce qui émanait d'elle. Vassilissa marcha encore et encore, jusqu'au moment où elle atteignit l'antre de Baba Yaga. La barrière, formée d'os et de crânes qui entourait la cabane, se mit à flamboyer, éclairée par un feu intérieur, de sorte que là, dans la forêt, la clairière rougeoyait d'une lumière surnaturelle. Avant que Vassilissa n'ait fait un pas de plus, Baba Yaga fondit sur elle avec son chaudron en hurlant « Qu'est-ce que tu veux ?» La jeune fille trembla. « Grand-mère, je te connais, je viens chercher du feu. Ma maison est toute froide, les miens vont mourir, j'ai besoin de feu. » Baba Yaga dit d'une voix cassante « Ah, oui, toi et les tiens. Ah ! Eh bien, inutile, enfant, tu as laissé le feu s'éteindre. C'est être bien mal avisé. Et par-dessus le marché, pourquoi crois-tu que je vais te donner la flamme ?» Vassilissa consulta sa poupée et se hâta de répondre « Parce que je te le demande. » Baba Yaga ronronna « Tu as de la chance. C'est la bonne réponse. » Et Vassilissa se sentit très chanceuse d'avoir fourni la bonne réponse. Baba Yaga menaça. « Il m'est impossible de te donner du feu tant que tu n'as pas travaillé pour moi. Si tu accomplis ces tâches, pour moi, tu auras le feu. Sinon... » Et Vassilissa vit les yeux de Baba Yaga se changer en braise rougeoyante. « Sinon, mon enfant, tu mourras. Lave mes
vêtements, balaie la cour, nettoie la maison, prépare ma nourriture, sépare le froment attaqué par la rouille du bon blé et veille à ce que tout soit en ordre. Je reviendrai bientôt pour vérifier ton travail. S'il n'est pas fait, tu me serviras de festin. » Dès que Baba Yaga s'en fut, la poupée fit tout le travail pendant que Vassilissa dormait. Et lorsque Baba Yaga revint, tout était terminé. « Tu as beaucoup de chance, ma fille. » Elle appela alors ses fidèles servantes pour moudre le grain. 3 paires de mains apparurent dans les airs et se mirent à la tâche. La balle volait dans la maison comme une neige d'or. Lorsque fut fait, Baba Yaga se mit à table. Elle mangea durant des heures et le lendemain ordonna à Vassilissa de nettoyer à nouveau la maison, de balayer la cour et de laver ses vêtements. La Yaga désigna un énorme monticule de terre dans la cour. Il y a là de nombreuses graines de pavot, des millions de graines de pavot. Je veux que demain matin, il y ait une pile de graines de pavot et un monticule de terre, bien distincts l'un de l'autre. Compris? À nouveau, la poupée fit tout le travail. « Bien, bien, s'exclama Baba Yaga d'une voix sarcastique. « Une chance que tu aies pu en venir à bout. Puis-je vous poser quelques questions, grand-mère ?» « Pose, répondit Baba Yaga, mais rappelle-toi, en savoir trop peut faire vieillir prématurément. » Vassilissa, qui avait vu en arrivant passer 3 cavaliers, un blanc, un rouge, un noir, interrogea Baba Yaga sur l'homme blanc sur son cheval blanc. « Ah, dit Baba Yaga, c'est mon jour. Hein? Et l'homme rouge sur le cheval rouge? Ah, c'est mon soleil levant. Oui. Et l'homme noir sur le cheval noir? Lui, c'est le 3e. C'est ma nuit. » « Je vois, » dit Vassilissa. « Continue, mon enfant, » susurra la Yaga. Vassilissa, qui allait l'interroger sur les paires de mains qui apparaissaient et disparaissaient. Mais la poupée se mit à s'agiter dans sa poche. Au lieu de quoi, Vassilissa dit alors « Non, grand-mère, comme vous dites, en savoir trop peut faire vieillir prématurément. » Ah, fit la Yaga en penchant la tête, tel un oiseau. Tu es bien sage pour une fille de ton âge. Et comment en es-tu arrivé là? Grâce à la bénédiction de ma mère. La bénédiction! Hurla Baba Yaga. La bénédiction! Nous n'avons pas besoin de bénédiction dans cette maison. Tu ferais mieux de filer, mon enfant. Elle poussa Vassilissa dehors dans la nuit. Je vais te dire, ma fille, tiens, prends. Baba Yaga prit à sa barrière un crâne aux yeux ardents et le plaça sur un bâton. Tiens, emporte ce crâne chez toi au bout d'un bâton. Voilà, c'est ton feu. Ne prononce pas un mot. File. Tandis que Vassilissa approchait de la maison, la belle-mère et ses filles se mirent à la fenêtre et virent une étrange lumière qui dansait dans les bois et approchait de plus en plus. Elles ne parvenaient pas à s'imaginer ce que c'était. Elles avaient décidé, à la suite de la longue absence de Vassilissa, que celle-ci était morte maintenant et que les animaux avaient éparpillé ses os et bon débarras. Vassilissa se rapprochait de plus en plus. Lorsque la belle-mère et ses filles la virent, elles se précipitèrent sur elle, disant qu'elles étaient demeurées sans feu depuis son départ, qu'elles avaient eu beau tout faire pour essayer d'en allumer un, il s'éteignait toujours. Vassilissa entra dans la maison avec un sentiment de triomphe, car elle avait survécu à son dangereux voyage et rapporté le feu. Mais le crâne fixa son regard incandescent sur la marâtre et ses filles et ne les quitta plus des yeux, si bien qu'au matin, il avait réduit le cruel trio en cendres. Le sourire d'une personne inconnue
De la chaleur dans le cœur, une journée froide, devenue illuminée, la plaisanterie d'un étranger, un échange doux et léger, des vœux sincères, vibration positive. La bienveillance. Une amie, un ami qui prend de nos nouvelles, trouver du chocolat dans sa boîte aux lettres, un jour où le cœur est recouvert de nuages. Recevoir en hiver une carte postale, être serré et se sentir réconforté. La visite d'un ami venu de loin, le sourire d'une personne inconnue, de la chaleur dans le cœur, une journée froide, devenue illuminée, la plaisanterie d'un étranger, un échange doux et léger, des vœux sincères, vibration positive. La bienveillance. Une jeune fille que nous voyions pour la première fois, qui nous sourit avec bonté, le moment où nous aspirons qu'à disparaître. Une petite fille s'approche du banc en sautillant, souhaite bon appétit et repart en courant, et nous offre en s'en allant son rire d'enfant. Trouvé devant sa porte en rentrant tard un soir, posé en kit sur le palier une grosse armoire d'un ami qui a fait des kilomètres. Recevoir un message d'encouragement, une pluie de bonheur en pensée positive, une bouteille de Bordeaux avec un ami, le sourire d'une personne inconnue, de la chaleur dans le cœur, une journée froide, devenue illuminée, la plaisanterie d'un étranger, un échange doux et léger, des vœux sincères, vibration positive. La bienveillance. La bienveillance. Dans le sourire de ma baleine, j'ai cru déceler un soleil noir comme l'ébène à l'aube naine du sommeil. Quand ma baleine a pris le large, l'aquarium a failli tomber. Heureusement j'étais là, car je sais qu'elle n'aurait rien remarqué. Elle était tombée amoureuse d'un éléphant d'Afrique centrale, entrevue au creux d'une heure creuse dans le dernier téléjournal. Me laisse là comme un connard devant l'écran qui devient noir. Me quitte sans même un regard pour aller trouver son baba. C'est pas facile pour une baleine, le safari au Sahara. Elle a de plus en plus de peine, pourtant rien ne l'arrêtera. Elle est arrivée en Afrique
centrale dans un mauvais état. Moitié folle, moitié alcoolique, le désert ça pardonne pas. Elle rencontre enfin son baba, elle peut tout juste articuler je t'aime, et déjà son regard chavire vers l'éternité. L'éléphant un peu contrarié par ce gros tas plein de poussière qui le dérangeait pour brouter, l'a tiré jusqu'à son cimetière. C'est pas banal pour une baleine qui voulait avoir des enfants de finir sa vie de baleine dans un cimetière à éléphants. Dans un cimetière à éléphants. Dans un cimetière à éléphants. Je n'écris pas de chansons d'amour. Nul ne m'a permis d'avoir cet honneur. J'aurais tenté, mais parler d'amour, de cœur, de désir et d'ivresse, d'odeur. Je n'écris pas de chansons d'amour. Il me manque ces étoiles dans les yeux, le désir de formuler des vœux, la confiance et la lumière du jour. Je n'écris pas de chansons d'amour. J'ai besoin de partage et des rires. J'ai besoin de gaieté et d'humour, et d'une épaule pour m'endormir. Je n'écris pas de chansons d'amour. Nul ne m'a permis d'avoir cet honneur. Le 7e ciel sur un nuage de velours, orgie de train de charnel, orgie de douceur. N'écris pas de chansons d'amour, car sans vérité pure aucun poème. Ne pas se sentir vibrer, être sourd, ne pas pouvoir dire je t'aime. Je n'écris pas de chansons d'amour. Nul ne m'a permis d'avoir cet honneur. Sentir la chaleur à mes joues et nager couler dans le bonheur. Un homme vient à sa table et lui offre un verre. Un verre de vin rouge, juste après son concert. Des larmes d'émotion submergent son regard. Il veut la rencontrer, forcer le hasard. Le choc
Soudain le sentiment de vivre, soudain le sentiment d'être, redécouvrir qu'elle a un cœur, ne plus être un objet, redécouvrir qu'elle a une âme, ne plus être un jouet. On s'intéresse à sa personne. Elle avait oublié et à nouveau se sent exister. Il pose des questions, veut savoir son prénom. Qui est-elle, mystérieuse partition? Il respecte ses réactions. Après un court instant, fragile papillon, elle réalise enfin, c'est une révélation. Elle avait oublié, elle existe. Sentir son corps vibrer sous les rayons de soleil. Des effluves de lavande qui vous parviennent aux narines. Se perdre dans les hauteurs d'une montagne. Sentir le bois humide et sa joue caressée par le vent tiède. Des feuilles qui dansent sous la brise légère. Une symphonie de Brahms. Un massage qui détend. Un bain d'essence naturelle. Des heures durant, s'émerveiller du ciel étoilé. Des sushis au riz tendre vinaigré. Une poire juteuse et parfumée. L'odeur du café le matin. La flamme d'une bougie qui valse et valse. Un quatuor de Beethoven. Du chocolat intensément noir, premier cru. Un ballet d'oiseaux dans l'éther. Schumann. Une fleur qui s'épanouit. Exister. Il écoute et se tait, il émane de lui. L'enveloppant entière, un courant d'empathie, un flot de bienveillance et de sincérité qui lui redonne le sentiment d'exister. Le choc, soudain le sentiment de vivre, soudain le sentiment d'être, redécouvrir qu'elle a un cœur, ne plus être un objet, redécouvrir qu'elle a une âme, ne plus être un jouet. On s'intéresse à sa personne. Elle avait oublié et à nouveau se sent exister. Un ballet d'oiseaux dans l'éther. Schumann. Une fleur qui s'épanouit. Exister. Et je suis belle, séduisante et jeune, câline, un peu rebelle. Je suis prête à t'aimer, à donner, à me donner. Tu voudrais me réduire à ton plaisir, ton bon plaisir, m'attacher à tes pas, m'enchaîner à ton désir. Mon cœur, mon âme, mon ventre, ma caverne, mon centre, ma loge, mon temple, ne se laisseront, ne se laissent plus fouler aux pieds. Je suis fière, sensuelle, désirable, je danse sur les pierres de mon chemin. Je suis prête à t'aimer, à rencontrer ton sourire. Obéir n'est pas aimer, exiger c'est asservir. Et si j'aime tes confidences, je maudis tes exigences. Mon cœur, mon âme, mon ventre, ma caverne, mon centre, ma loge, mon temple, ne se laisseront, ne se laissent plus fouler aux pieds. Je suis belle, fascinante, lucide. Je chante la vie, la passion, fougue, flamme, fièvre sauvage. Je suis prête à m'embraser, à recevoir ton amour.
à recevoir tes hommages. Pas de serment, juste l'instant, puis vivre le souffle du vent, la respiration du couchant. Dans le secret de ce rythme, mon chaudron bien-aimé fabriquera peut-être un petit, une petite, qui le sera. Au soir de ma vie, je veillerai sur mon feu, je soufflerai, ma chaleur je la prêterai, mon foyer je le partagerai, on me trouvera charmante. Beaucoup d'instants, sincèrement ça fait toute une vie. Par toi, à travers toi, au-delà de toi, j'aime infiniment, infiniment, passionnément. Célébrons la réalisation de nos rêves, nectar de notre plus profonde sève. Faites du cinéma, ne faites pas la grève, et vive notre relève. Jardinez, cuisinez, dessinez, peignez, écrivez, racontez, construisez, créez et dansez. Jardinez, cuisinez, dessinez, peignez, écrivez, racontez, bricolez et souriez. Célébrons la réalisation de nos rêves, essence de notre plus profonde sève. Faites du cinéma, ne faites pas la grève, et vive notre relève. Jardinez, cuisinez, dessinez, peignez, écrivez, racontez, construisez, créez et dansez. Jardinez, cuisinez, dessinez, peignez, écrivez, racontez, bricolez et souriez. Célébrons la musique, célébrons nos passions et toutes les créations. Célébrons la musique, célébrons nos passions et toutes les créations. Célébrons la réalisation de nos rêves, nectar de notre plus profonde sève. Faites du cinéma, ne faites pas la grève, et vive notre relève. Célébrons la réalisation de nos rêves, nectar de notre plus profonde sève. Faites du cinéma, ne faites pas la grève, et vive notre relève.
Si tu ne vas pas dans les bois, jamais rien n'arrivera, jamais ta vie ne commencera. Ne va pas dans les bois, disent-ils, n'y va pas. Et pourquoi donc? Pourquoi n'irais-je pas dans les bois? Demanda-t-elle. Dans les bois vit un grand loup qui mange les humains comme toi. Ne va pas dans les bois, n'y va pas. Bien sûr, elle y alla. Elle alla, malgré tout, dans les bois, et bien sûr, comme ils avaient dit, elle rencontra le loup. On t'avait prévenu. Fit le cœur. C'est ma vie, pauvre cloche, répondit-elle. On n'est pas dans un conte de fées. Il faut que j'aille dans le bois. Il faut que je rencontre le loup, sinon ma vie ne commencera jamais. Mais le loup qu'elle rencontra était pris dans un piège. Dans un piège était prise la patte du loup. « Viens à mon aide, viens à mon secours, aïe, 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 aïe !» s'écria le loup. « Viens à mon aide, viens à mon secours, je te récompenserai comme il se doit. » Car ainsi font les loups dans ce type de conte. « Et comment serais-je sûr que tu ne vas pas me faire mal ?» interrogea-t-elle. C'était son rôle de poser des questions. « Comment serais-je sûr que tu ne vas pas me tuer et me réduire à un tas d'os ?» La question n'est pas la bonne, dit le loup. Tu dois me croire sur parole. Et il se remit à gémir et à crier aïe, aïe, oula, aïe, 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 belle dame, il n'y a qu'une seule question qui vaille. Oh, l'âme. C'est bien. C'est bien, le loup. Je prends le risque. Allons-y. Et elle écarta les mâchoires du piège. Le loup retira sa patte, qu'elle pansa avec des herbes et des plantes. « Oh, merci, aimable dame, merci !» dit le loup soulagé. Et parce qu'elle avait lu trop de contes d'un certain type, le mauvais, elle s'exclama « Allez, finissons-en, vas-y, tue-moi !» Mais ainsi le loup ne fit-il pas? Pas du tout. Il posa la patte sur son bras. « Je suis un loup qui vient d'ailleurs, un loup qui vient d'un autre temps, dit-il. » Et il s'arracha un cil, puis il le lui offrit en disant, certant avec discernement, « Désormais tu sauras qui est bon et qui ne l'est guère. Il te suffira de voir par mes yeux pour y voir clair. Tu m'as permis de vivre et pour cela, je t'offre de vivre ta vie, comme jamais tu ne le fis. Souviens-toi, belle dame, il n'y a qu'une question qui vaille. Oh, l'homme !» Ainsi revint-elle au village, ravie d'être encore en vie, et cette fois, quand il disait « Reste ici, marions-nous » ou « Fais ce que je te dis » ou « Dis ce que je te dis de dire » ou surtout « N'aie aucun avis », elle portait à son œil le cil du loup et voyait à travers lui leur véritable motivation, comme elle ne l'avait jamais fait. Alors, quand le boucher posa la viande sur la balance, elle vit qu'il pesait son pouce avec. Et quand elle regarda son soupirant qui soupirait « Je suis parfait pour toi », elle vit que ce soupirant-là n'était même pas bon à quoi que ce soit. De sorte qu'elle fut à l'abri, sinon de tous les malheurs du monde, du moins d'une grande partie. Plus encore,
Non seulement cette nouvelle façon de voir lui permit de distinguer le cruel et le sournois, mais son cœur ne connut plus de limites, car elle regardait tout un chacun et l'évaluait grâce au don du loup qu'elle avait sauvé. C'est ainsi qu'elle apprit que ce que l'on dit est vrai. Le loup est le plus avisé de tous. Et si vous prêtez l'oreille, vous entendrez que le loup, lorsqu'il hurle, est toujours en train de poser la question la plus importante. Non pas où est le prochain repas, ou où est le prochain combat, ni où est la prochaine danse. Mais la question la plus importante, pour voir à l'intérieur, pour voir derrière, pour estimer la valeur de tout ce qui vit. Oh! Où est l'âme? Où est l'âme? Où est l'âme? Va dans les bois, va. Si tu ne vas pas dans les bois, jamais rien n'arrivera. Jamais ta vie ne commencera. Va dans les bois, va, va dans les bois, va, va dans les bois, va, va dans les bois. Je n'écris pas de chansons d'amour. Nul ne m'a permis d'avoir cet honneur. J'aurais tenté, mais parler d'amour, de cœur, de désir et d'ivresse, d'odeur. Je n'écris pas de chansons d'amour. Il me manquait ces étoiles dans les yeux, le désir de formuler des vœux, la confiance et la lumière du jour. Je n'écris pas de chansons d'amour. J'ai besoin de partage et des rires. J'ai besoin de gaieté et d'humour, et d'une épaule pour m'endormir. Je n'écris pas de chansons d'amour. Nul ne m'a permis d'avoir cet honneur. Le 7e ciel sur un nuage de velours, orgie de train de charnel, orgie de douceur. Je n'écris pas de chansons d'amour, car sans vérité pure aucun poème. Ne pas se sentir vibrer, être sourd, ne pas pouvoir dire je t'aime. Je n'écris pas de chansons d'amour. Nul ne m'a permis d'avoir cet honneur. Sentir la chaleur à mes joues et nager couler dans le bonheur.